Silethe indaba kaThixo papa maya papa. Asikenele le ndaba yokhonza uNkulunkulu. Funa sithi sikhonza uNkulunkulu kathi hayi khona siyacela kakhulu bazalwane. Nama ngisho ukuthi ngibambile. Kodwa sengisho lokho kuncanyane ngikubambile. Angihliphile bazalwane. Silekelelane. Ngicela kufunde izwi lapha. Fanele story the origin of praise. NgesiNkulunkulu the origin of praise and worship ivelaphi bese sibuka lethe siyenza ukuthi abe yiko na ukuthi uNkulunkulu nokumbonga nokumkhonza na. Kodwa ngifisa siqale ngamazwi eNkosi uJesu la asikhulumela khona bazalwane wayikhulumela ebona umonakalo kanti nabaprofeti nabake bakhalaza mfowethu Lungile bake bakhalaza bakaya lesizwe mana engathi asikhonzi kahle lomoya ungakhonzi uNkulunkulu akhonzeke engathi ukhona kuze bena namhlanje uzoba khona uJesu azobuya lokuthi uthifana khonzeki yebo akhonzo kodwa angakhonzeki kahle. Hey Nkosi yami. Hayi uthasikhonzi Jesu mina ngizothatha ikhonzi ngiyakhonza siyakhonza kodwa sikhonza njani? Hallelujah.